O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau, Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Rauta ni 1000 na lewe ni vanua, veiwekani vakadra, kei ira na lewe ni vuvale, era laki vakadinadinataka na soqo ni vakasuka qele vua na gone turaga Roko Tui Bau sa bale, o Ratu Joni Madraiwiwi. E laki vakotori na yagodra ena nodra sau tabu e Uluinaceva, ka vakayacora na lotu ni vakasuka qele na italatala qase ni wasewase o Bau, o na italatala Saimoni Namosimalua. O Ratu Joni e dua ka colata na itavi ni vanua, oka tale ga kina na matanitu, ka laki taura tale ga na itutu vakavukevuke ni peresitedi ena noda vanua. Sa vakaraitaka na soqosoqo ni qasenivuli se Fiji Teachers Association ni namaki me na lutu na macala ni veitarogi ena veivanua eso era vakaleqai ena vuku ni cagilaba o Winston. Tukuna na kena vunivola levu o Agni Deo Singh ni vu mai na ka oqo ena kena vakacacani na koronivuli ka laki vakavuna me ra sega ni vuli vinaka na gonevuli. E kaya o Singh ni dua tale ga na gauna balavu e sega ni vakayacori tu kina na vuli ka vu mai na kena bera na vakacokotaki ena cakacaka okati e koronivuli. Sa vakadeitaka na matanitu ni ra na sega ni vakalolomataki o ira na lewe ni vanua ka ra gole tiko ena vuku ni cakacaka vakarautaki ka vakatokai na Seasonal Workers Scheme. Tukuna na minisita ni cakacaka o Jone Usamate ni sa vakadeitaki na itukutuku oqo ena vuku ni kena rogovaki tiko ni ra vakalolomataki eso na lewe ni vanua ka musu tiko na kedra isau. E kaya o Usamate ni sa vakayacori na veidinadinati kei na matanitu Australia ena kena wanonovi na ituvatuva kei na konitaraki ni cakacaka e dau soli. Ki na qito, ni mai oti na ikarua ni siga ni sotasota ni Fiji Golf International, e sa mai liu tiko na turaga ni Australia o Matthew Giles. E sa yabaki 27 o Giles ka rawata na sikoa e 6 under par 66, ka tiko taucoko na sikoa oqo ena 11 under par. E sa laki tiko ena ika-42 ni tutu o Vijay Singh. Na sotasota ni Fiji Golf International ena tomani tale tiko ni mataka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Qai namaka na kena vakamatata ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Me noda vata na kalougata ni mua ni macawa. Bula, qo ga Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.